Tukal Topa Jesu lunggim kal ahih kei leh a siangtho nipi kal ni nga ni Friday ni thu piang pen i theihsa hi. Topa Jesu singlamteh tungah a kikhailup ni, a kikhailup hun ahi hi. Tua sungah kong gen nop le kong lah nop in ah Topa Jesu a kikhusak ling, a ling lukhu tua a ling namte le Topa Jesu a tot singlamteh lampi, singlamteh pua in a paina lampi ngiat a mun tawh hong lak nuam ing. Topa Jesu si hun pen nitaklam nai 3 pawl hi a, tua pen Pasian in Israel-te Egypt gam pan a paikhiatpihna Paisan pawi a bawl uh ciang tuuno pen nai 3 kim pawl in a go ahih manun tua tuuno in Topa Jesu a kawk ahihna limlahna in nitak nai 3 kim pawl in a Topa Jesu singlamteh tungah a kikhailup ahi hi. Nang le kei mawhna tangin tua pen Johan a lian 1 a neu 29na ah leitung mite mawhna a puakhia ding Pasian tuuno Topa Jesu ci-in a hong gen hi. In tuni a i et ding bel Topa Jesu khuk a ling lukhu a ling namte le Topa Jesu in singlamteh pua a a paina tua lamdungah thupiang 14te om ahih manin bangteng piang a koi mun hiam cih tua a mun a gen i hi zaw a, bang deihna hiam cih lam hi lo in ah a mun a gen ding a en ding i hi hi. Jesu singlamteh tungah a kikhai laitak a a kikhusak ling lukhu i cihcih hihte kibawl a a kikhusak hi in ah Jerusalem biakinnpi panin nisuahna lam Olive mual tawh kikal a om hi. Ling lukhu a cihte hi. Jesu kahna, Jesu khitui biakinn ci a kilam hi in ah bang hiam cih leh, Topa Jesu in ah hih teng panin ah hih a gal ah biakinnpi in ah Jerusalem biakinnpi a kah tam lawhna mun ahih manin ah tua mun ah a kilam biakinn, tua mun a kilam biakinn hi in ah Jesus Wept Church hi in ah Topa Jesu in ah Jerusalem biakinnpi a kah tam lawhna mun ah a kilam biakinn ahi hi. Steam namu. Topa Jesu singlamteh tungah a kikhai lai a a khuk ling lukhu a, a khuk, okay, ling lukhu a khuk, a sing ling lukhu te hi. Singlamteh lampi taktak cih thu tuni in ah i gen ding hi. Bang hangin ah hih thu hong teel ka hiam cih leh Topa Jesu in ah Pilat mangpa inn panin ah thukhenna thuakin tua panin ah singlamteh pua in ah va pai a, Calvary mual, Golgotha mual, ahih kei leh Moriah mual, tua mun a tun dong pen thupiang nam 14 om a, tua mun lampi pen singlamteh lampi kici hi. Via Dolorosa Street kici in ah Jerusalem khuapi sungah om hi. Hih mun pen a video tawh tomcik khat en i en khawm ding hi. Mi pawlkhat in ah ei haksatna ciat i singlamteh hi lel hi, tua pawlkam a Jesu zuih ding hi a ci zong tampi om ding hi. Tuni in ah kei gen nop zawk pen in ah tuate hi lo zaw in ah Jesu in ah singlamteh pua ngiat a tua a khe tawh a tot ngiat lampi pen a video tawh a en khawm ding i hi hi. Hih mun ah thu sawm le thu li, a theihhuai thu sawm le thu li om ahih manin ah a Lai Siangtho mun tawh a thupiangte tawh a vekpi in ah en khawm ni. Gamlim tawh en lehang theihnop deuh ahih manin ah khatna ah i theih dingin ah hih i gal a i muh pen Jerusalem khuapi hi cih khatna koih ding hi hang. Jerusalem khuapi sungah Jerusalem biakinnpi cih hi a, hih i muh pen ahi hi. Biakinn mual zong kici hi. Tua ciangin a tanglai Jerusalem khuapi pen kulhpi tawh a ki-um cip ahi hi. Hih i muh ahi bia i gal a biakinn tawh i kikal a huangdai a pai pen tua banga Jerusalem biakinn, sorry, Jerusalem khuapi pen a ki-um cip ahi hi. Tua Jerusalem in ah lutna kongpi, kongvang giat nei in ah hih ei omna lamah kongvang nih om in ah khat pen hoih kongpi zong kici in ah nisuahna lama kongpi zong kici in ah tua i a gitak lamah pen Lions Gate, humpi gate, humpi kongpi cih kongpi nih om hi. Tua hi in ah hih Jerusalem khua sungah i theih dingin ah tua Jerusalem pen kulhpi tawh a ki-um hi in ah hih i muhna biakinn, i muhna biakinn hi a nungah ci ni a tom in ah den ciang a gamlim tawh a kician zaw in en lehang singlamteh mual om ahi. Golgotha mual i ci hi. Tua ciangin a dang khat in bang kithei lai hiam cih leh Moriah mual, Piancil a lian 22 sungah a neu 1 pan i sa simsuk lehang Abraham in ah a tapa Isaac Pasian kiangah pia dingin a paipihna mual. Hih mual pen Moriah mual, ei lai-in ah Moriah ahih kei leh Moriah mual zong kici in ah, singlamteh mual, Calvary mual i cihna mun ahi pah hi. Hih mun a kician zaw in ah a video tawh enkhawm ni a gamlim. Hih pen Jerusalem khuapi le Jerusalem biakinnpi gamlim ahi hi. Biakinn huang le Jerusalem nisuahna lamah hoih kongpi om hi khatna ah. Hih hoih kongpi pen Olive mual tawh a kipaih let hi a, Topa Jesu lano tungtuang in ah Jerusalem a lutna kongpi hi in ah, hih biakinn tawh a kipaih let ahi hi. Nihna ah, hih mun pen biakinn mual biakinn ahi hi. A thumna ah, humpi kongpi, Lions Gate ci hi a, hih Lions Gate humpi kongpi le hoih kongpi pen Jerusalem biakinnpi le Jerusalem khua in nisuahna lampang a om hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah singlamteh pua in ah Golgotha mual a zonna pen hih humpi kongpi, humpi gate panin ah a luttum ding ihi hi. Tua panin ah a kipan ahi hi. Humpi kongpi panin ah lutsuk lehang Antonia Fortress kici in ah, tua panin ah hih a sana ka ginna lampi kizuisuk in ah, hih lampi pen Via Dolorosa kici hi. Khatvei genkhawm dih ni le, Via Dolorosa. Hih pen, hih lampi tawn a den ciangin a video tawh a en ding i hi. Tua panin ah hong pai suksuk in ah singlamteh mual ci a ka gelhna Holy Sepulchre kici in ah, hih munah Topa Jesu a kikhailum ahi hi. Hih kikal thu teng tu-in ah a video tawh khat khit khat in ah en ni. A thupi mahmah thu nih khat hong gen nuam pak ing. Tua i et ding pen ahih leh, tangthu kan masate in ah hih Lion Gate panin ah nitumna lam zuan in ah hih singlamteh Golgotha mualah Topa Jesu pai hi cih tua pen tangthu siksan upna khat hi. A khat leuleu pen ahih leh hih lam hi lo ding hi. Hih i omna panin ah Herod Palace, Herod kumpipa i inn hih lam hi ding hi. Hih lam panin ah a paito hi ci zaw ding hi cih hih tangthu siksan nih om hi. Ahi zongin ah tuate gel pen a nih in ah tuni in ah enkhawm man lo ding ahih manin ah hih khat zaw a en ding hi hi. Hih tengah tua bangin ah muhna nam nih a om hang, a thupi penpen in ah bang hiam cih leh Topa Jesu kikhailupna Golgotha mual pen kitukalh lo hi. Tua pen tichia mahmah hi cih tua tawh thukhupna bawl ni in ah a video enkhawm ni, lampi tawnkhawm ni. Lions Gate, humpi gate panin ah a lutsuk ding hi hi. Numei galkapte hi. Ya. Biakinn sung lut phei hi ung ei. Biakinn sung lut phei. Jerusalem kulhpi sung, huangpi sung lutna hi. Tena ka gensa mah bangin ah thupiang 14 om ahih manin ah, a khatna pen bang hiam cih leh Pilat mangpa mai-ah thukhenna, Pilat mangpa in ah mawhmah hi ci-in ah a kipsakna, Johan a lian 19 sung, a neu 13na panin ah en lehang tua hi. Hih tengah en pak lehang hih pen tanglai Jerusalem khuapi koi tengah hiam, Golgotha, Calvary mual koi laitakah hiam cih hih zual tungah maw, sual ahi lo zual tungah a lim tawh a omna ka makai pah cian laitak hi. Tua hileh a khatna ahi, a kal masa penpen ahi Pilat mangpa mai-ah thukhenna a thuakna hih mun ahi hi. Hih pen Johan a lian 19 a neu 13 panin ah kimu thei hi. Kal masa penpen ahi hi, 14 lakah kal masa pen hi. Hih mun pen kal masa hi a, Pilat mangpa mai-ah thukhenna hi. Hih munah Johan a lian 19 a neu 13 kigelh hi. Pilat in hih bangin mite kikona a zak ciangin Jesu paikhiatpih a, Hebrew pau in Gabbatha a kici suangphah pek tunga thukhenna tokhom tungah a tu hi. Topa Jesu hih mun panin ah thu a khenna hi. Kal nihna pen Jesu singlamteh a kipuaksakna mun ahi hi. Johan a lian 19 a neu 16 hih mun ahi hi. Topa Jesu singlamteh ah kikhai dong dingah thukhenna, thukhen masakna a thuak khit ciangin ah Golgotha singlamteh mual lam zotna biakinn huang sung mah hi lai hi. A kal thumna pen Topa Jesu in ah singlamteh khatveina a tukpih masakna mun hi. Tua tawh a kinai in ah bang om hiam cih leh a nu Mary tawh a kimutna mun hi. Topa Jesu in ah singlamteh huang sung mah hi lai hi. Hih lampi tawnin ah a pai ahi hi. Via Dolorosa cih pen Latin kam hi a, gimthuakna lampi, sorrowful way, gimthuakna lampi cihna hi. A thumna a tung phei ding hi ta hi. A thumna pen Jesu in ah singlamteh a tukpih masak penpenna mun, hih pen kal thumna ahi hi. Thupiang thumna pen hiah Jesu in singlamteh a tukpih masakna hi, a thumna maw. A singlamteh bangzah in gik ding hiam cih leh kg 100 kim bang gik ding hi ci uh hi. Ken India en pai panin ah ka khual ciang uh pa kg 30 ka puak zong pen giksa mahmah hi. In tua hih a gei-ah a thupiang lina pen Topa Jesu in ah a nu Mary a muhna, hih tegel pen a kinai takin ah hih teng a thupiang hi ci-in ah kiciamteh hi. A ngana a en dingin ah a pai ni. Hih a ngana a om hi. Hih a ngana pen bang hiam cih leh Simon, Simon maw, Senre khuami Simon in ah Topa Jesu singlamteh a puakpihna hih mun hi ci-in ah tangthu ciamtehte in ah na ciamteh uh hi. Hih pen singlamteh lampi ah thupiang a ngana ahi hi. A banah, a banah pai ni. Hih mun pen Topa Jesu in ah singlamteh giksa lua in ah hih dan ah a dom phei in ah a khut mah hi ding hi ci-a a kiciamteh mun ahi hi. Mi in ah lawng nuam mahmah hi. A banah en ni. Hih lampi tawnin ah singlamteh pua in ah Topa Jesu a pai ahi hi. I singlamteh lampi min pen bang hi pak ai ta? Via Dolorosa, sorrowful way, lunggimna lampi, haksatna lampi ci-in ah Latin kam tawh a kipia singlamteh lampi ahi hi. Hihte khempeuh nang le kei hong honkhia ding, hong tankhia ding a, Topa Jesu in giksa pipi, hamsa sa mahmah, lunggimpi a a tawh lampi ahi hi. Tua hi a ding pen hih mun pen Topa Jesu in ah singlamteh nih vei a tuakpihna mun ahi hi. In hih i tawh lampi sungah thupiangte pen Lai Siangtho sungah a om pawlkhat le traditional belief a kici, Lai Siangtho sungah kiciamteh lian lo ahang ngeina ah a ki-um pawlkhat zong om hi cih tua phawk ni. Hih a giatna pen Jerusalem numeite Jesu a dingin a kah tak ciangah Topa Jesu in ah kei a dingin ah kap kei un, note a ding le na tate a ding un ah kap zaw un a cihna mun ahi hi. Hih mun i et ciangin ah mi tampi tak le numei tampi tak in ci ni, Topa Jesu na zui in ah, tua pen Luke a lian 23, a neu 27 pan kimu in ah, hih pen thupiang a giatna hi a, Topa Jesu in ah kei a dingin ah kap kei un, note a ding le na tate a dingin ah kap zaw un a cihna mun ahi hi. Tu-in ah thupiang a kuana en kik ni. Tuna Muslim te luahna biakinn tual mun a lut to hi ung ei. Hih munah singlamteh gik mahmah pua in ah Topa Jesu nang le kei a dingin ah gim a thuakna mun singlamteh lampi taktak ahi hi. Dena ka gensa mah bangin ah Lai Siangtho tangthu i cih pen Lai Siangtho sungah a om teng bek thuman hi khin pah lo in ah, Gentehna in ah Babylon gam cih bang om in ah, ahi zongin Lai Siangtho in tua Babylon gam sunga thupiang khempeuh le Jerusalem gama thupiang khempeuh a neng a tawnga na ciamteh lo in ah, ngeina tangthu ah zong a ki-um thei ding tangthu pawlkhat om hi cih tua zong i phawk dingin ah deih hi hang. In hih mun pen a Lai Siangtho sungah a om lian diam bel a mun tel keng in ah, Topa Jesu in ah a thumveina singlamteh a tukpihna hi ci-in ah a ki-um tua mun a la, hih thupiang a kuana hi ci i phawk dingin ah deih hi hang. A banah a pai ni. Kal 14, thu 14 na piang in ah tua pen, hih pen a kuana singlamteh a thumvei a tukpihna a kuana hi. A ban ten to. Hih teng a Lai Siangtho a kisuang pen Korin nihna a lian 9 a neu 7. Pasian in kiphaltaka piakna deih hi, a ci Lai Siangtho maw. Hih tua tena ka paisukna pen a sawmna maw. A sawmna hi. 머리, 머리 조심하세요, 머리. 그냥 올라. Hih mun pen singlamteh mual hi ta hi. Golgotha mual, Calvary mual, Moriah Abraham in a tapa Isaac a piakkhiatna mual, hih teng pen a kibang ahih manin ah, tena biakinnpi nungah i muh i galet mual, singlamteh mual, Topa Jesu kikhailupna mual a tung i hi ta hi. A 11na pen Topa Jesu singlamteh tungah siktuk kilh tawh ci ni maw, a kikilhna lim ahi hi, 11na hi, hih teng hi ta hi. Hih a gei-ah Abraham in a tapa Isaac a piakkhiatna lim le a gei-ah tuuno lim kisuaksak hi. A bang hang hiam cih leh hih teng pen a mual kibang ahih manin ah, Moriah mual, singlamteh mual, Calvary mual, Golgotha mual i cihcih hih teng ahi hi. A 12na ahih leh Topa Jesu singlamteh tungah si ta, tua a sihna a kikhaina lim maw, hih pen singlamteh tungah a kikhai ta, a sihna lim ahi hi. Tu laitakin ah hih bangin ah a kizem tawh a kibat hang, Topa Jesu singlamteh tungah a kikhai laitakin ah kammal sagih teng a gen khit ciangin ah khim a zinna mun, khim zing nangawn a piangsak mun, Topa Jesu nang le kei tang dingin ah a sihna mun hi. A 13na pen Topa Jesu singlamteh tung panin a kilakhia in ah hih munah a luang kingai hi ci-in ah a kiciamteh hi a, mite in ah a khut uh tawh lawngin ah, ken zong lawngin ah, a tomno ci khat thungetna nei in ah, mite in a dial khawng uh tawh zong zut in ah thungetna nei uh hi. 14na pen, hih pen Topa Jesu han ahi hi. Hih han tawh kisai a sau deuh in ah tawmkhat gen ding hi hang. Hih mun pen Topa Jesu singlamteh tungah kikhai takpi, si takpi, kilakhia in ah kivui takpi ci ahi hi. Pawlkhatte in ah Topa Jesu pen si lo in ah, a tawlnga hi khawng ci a, a um zong om hi. Muslimte bangin ah si takpi lo in ah, a tha a dim kik ciangin ah amah le amah taikhia hi ding hi cih khawng zong pawlkhat om hi. Tua mah bangin pawlkhat in zong, Saturday ni a a tawlnga hi ding, a tawlnga hi in ah, tua a zingziang a thokik hi ci a a gen khawng zong om hi. Jesu pen a tawlnga hi lo in ah a si ahi hi. Si cih le tawlnga kibang lo ahih manin ah, a tawlnga hi i cih leh Lai Siangtho tawh kilehbulh hi cih tua nakpi takin ah i phawk dingin ah deih hi hang. Tua in ah hih mun ah den a i gen Abraham in ah a tapa Isaac a piakna mual, Moriah mual, Topa Jesu nang le kei hong tankhia ding a, a nuntakna, a sihna, a kivuina mun, Kalani mual, Calvary mual, Golgotha mual ahi hi. Tua bek hi lo hi in ah, hih tengah neucik khat gen le hang. Den in ah tuuno lim, Abraham in ah a tapa Isaac a piak ciangin ah tuuno lim a gei ah kisuaksak hi. Hih mun bangah pen Muslim te in ah tuu hi lo ding hi, keel hi zaw hi ci in ah, tua hangin pawi a bawl uh ciangin ah keelsa limtakin ah bawl uh hi. Tua zong tangthu khat hi. Hih han tawh kisai zong, huan sunga garden tomb a kici maw, tua zong tangthu dang khat om ahih manin ah i video dang khat ah tua gen ni. Hih tengah sau ahih manin ah hih teng tawh kisai Golgotha, Calvary, singlamteh mual, nang le kei tanga Topa Jesu a sihna mual hi teng hi. Mai-ah i video ah Topa Jesu Olive mual panin ah van kai in ah tua tengah a khekhap om hi cih tua video tawh kimu kik ni. Topa mimal kim thupha pia hen.